Alessio Patti presenta L'omelia dell'abbandono, poesia in lingua aulica siciliana, anche nella traduzione italiana. Declamazione a due voci, Alessio Patti e Alba Schembri. Lassami navigari nta li to lacrimi, e si lu funnu mi riclama, ca iu annìu. Megghiu mòriri nta l'abissu di lu sali, ca ristari in vita luntanu di lu to ciatu. Accogghimi nta lu to pettu, pirchì pozza essiri iu l'unicu pilligrinu, guardianu di 'n cunfini senza ritornu. E si m'avissi a diperdiri, non lassari ca m'arritrovinu. Prifirisciu n'esiliu vuluntariu nta lu rispiru di la to peddi, chiuttostu ca turnari a la geografia di lu munnu. Cuncedimi riparu nti tia, senza tregua. Nzitami a li toi vini comu radichi suttirranii, ca lu to battitu marchi chiddu miu e ni sperdi nta 'n sulu palpitu mutu. Quannu l'ultimu rispiru sigilla la nostra epifania, ca li nostri ùmmiri non canusciunu mai siparazioni. Fussi ddu salutu un innu a la eternità, n'omelia sigreta a lu misteriu di l'unioni. E nta lu nfinitu, unni lu tempu s'arrenni, ca iu restu nti tia e tu nti mia, mpinti pi sempri ni l'arduri tra li vini sigreti di lu distinu. Lasciami navigare nelle tue lacrime e se il fondo mi reclama, che io affondi. Meglio perire nell'abisso del tuo sale che sopravvivere lontano dal tuo respiro. Accoglimi nel tuo petto, che possa esservi l'unico pellegrino, custode di un confine senza ritorno. E se dovessi smarrirmi, non lasciare che mi trovino. Preferisco un esilio volontario nel respiro della tua pelle, piuttosto che tornare alla geografia del mondo. Concedimi rifugio in te, senza tregua. Innestami alle tue vene come radici sotterranee, che il tuo battito incida il mio e ci dissolva in un solo palpito muto. Quando l'ultimo respiro suggellerà la nostra epifania, che le nostre ombre non conoscono mai separazione, sia quel commiato un inno all'eternità, un'omelia segreta al mistero dell'unione. E nell'infinito, dove il tempo si arrende, che io resti in te e tu in me, sospesi per sempre nell'ardore, tra le vene segrete del destino. Nell'immediato del mio sentire profondo mi ha preso moltissimo questa tua poesia. La commozione è stata tantissima. Navigavo nelle mie stesse lacrime. Che dirti, hai sublimato il timore dell'abbandono, creando una delle tue opere più belle, dove tutta la fragilità dell'uomo, con i tuoi versi, li hai messo in evidenza. Il desiderio di essere presenti con l'amore in ogni moto dell'anima altrui. Lasciami navigare nelle tue lacrime, uno dei tuoi versi più intensi e possenti, che vuole essere una promessa, quella di stare vicino anche nel dolore più acuto. fino a non temere la propria vita, se questa possa servire a restare uniti, ad essere uno, piuttosto che vivere lontano dall'amore. Una poesia che esalta e sublima l'accoglienza dell'amore, per esserne il custode e sentirsi l'unico e solo pellegrino di questa energia vitale che ci attraversa nelle vene. Sentirne poi la fluidità e metterci le radici nella speranza di un'epifania che non conosce separazione. Bellissima omelia poetica. Ed io sono onorata, caro Alessio, di aver condiviso con te la declamazione dei tuoi versi. Grazie infinite, ti voglio bene.